Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой! Вайна сийлахь йолуш йолчу Макки чуьра бутт гина аьлла хаам хилла, тховса сийлахь болуш болу шахӀру Рамадан мархин бутт хьан хили вайна, шена чохьа Лайлатул-Къадар буьйса а йолуш, шена чохь доссийна Къуръан долуш, бархӀ ялсаманин неӀарш хьа а йоьлуш, ворхӀ жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлуш, Дала чаккхе йогӀуш болу къинхетам тӀебелхош, парз Ӏамал йича 70 парз Ӏамал йинчу санна мел луш, суннат Ӏамал йича парз Ӏамал йинчу санна мел луш. Веза хилла волчу Дала беркат дахьаш беана хийла вайна хӀара шахӀру Рамадан бутт, тховсалера буьйсанна вайна бутт хьан хили, кхана 1 марта 2025 год, шахӀру Рамадан беттан хьалхара де ду. Веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йойла, Веза хилла волчу Дала вай паччахь, вай къам, вай дерриш Ӏалашдойла, Дала беркат дахьаш беана хийла вайна хӀара сийлахь бутт.